Ndabaramukije bariko baradukurikirana Kimamara TV. Murabizi yuko nigenda ndabatererana kenshi iyo hari ikintu mbonye gishasha canke impano, imba nkunde ko namwe muza kuyibona canke mukayumva canke mukagirisha ico muyigiyeko. Nkuko murabibona rero, turi mu Kayanza, kuri Hotel Tambourinaire. Murabizi ko tumaze iminsi ko turakorera, tuhasanze abafundi bameze neza cane, bazi ibintu kandi ibyo bariko barakora ubona neza ko babifisemwo uburambe. Kuri uno mwanya rero nari nifuje kuganira nabo, ariko reka umwe muri bo mbanze namusabe yidondora bariko baradukurikira. Jewe nitwa Bimenyimana Ozias, nkaba ndi umufundi, umu artiste. Ni ukuvuga umwuga wacu dukora harimwo imyuga myinshi. Ni ukuvuga turakora ibijyanye no kubumba, tugakora ibijyanye no gucapa dukoresheje irangi, tugakora n'ibijyanye no gucapa dukoresheje ikereyo. Ni ukuvuga twe turacapa haba ku mapankarite, ibi bicapo usanga bimanitse ku mabarabara, tugacapa ku mazu, ububare, amaresitora, ndetse n'ahantu hose ku muntu aba yifuza gutanga isura y'ahantu aba akorera. Nomero za telefone ni 62 65 76 24. Nkuko muriko murabibona ku mazu hatandukanye, ibyandiko bandika, ibibumbano bagenda barabumba, ibimona ku ntebe bagenda baracapa, byose ni serivisi zabo. Ubakeneye, inimero ni za zindi nkuko muriko murabona, ndiko ndazibereka ngaha. Uca ku nimero direct uca ubatura byoroshe.